Ndimbulele nje ndenziwe kutsibiphangwe ezingubeni ndenziwa ngutata ondihluphayo. Andinxilanga ke kodwa mhlekazi. Esi sibongo ndinjengegqirha kuso siyandithuthumbela sindithuthumbelele emagameni ndiwagabhele njengegeza phambili ebantwini. Andinxilanga mhlekazi ndenziwa kukuva ingqungqu isitsho ezindlebeni ntombelele indiqhubela phambili. Andinxilanga mhlekazi ndiva igubu lindityondyela lisithi igqirha lendlela nguqongqothwane kungoko ndiwakhupha ndiwagabha amagama. Andinxilanga mhlekazi ndihlutshwa kukuqonda ukuphila ezikoneni akukho. Andinxilanga mhlekazi. Andinxilanga mhlekazi bekunga ndingafana noontanga bam ndiqhubele kwiziyobisi. Kodwa iiofisi azisandamkeli kungoko ndisondela kuwe andinxilanga mhlekazi. Andinxilanga mhlekazi bekunga singalala de kuse bekunga singalala de kuse bekunga singalala de kuse nto njengomsa silazi biphango lisiphethele ntoni na. Andinxilanga mhlekazi kungoko ndisiza kuwe ndikuzekelelisa kwiphepha nosiba kakade uyimbongi kwakudala. Andinxilanga mhlekazi. Ndihlutshwa kuqonda ukuphila kuqhuma kum njengentsangu ezintloko nje njengecuba kwezempembelelo zokucinga. Ndiqhutywa kukucinga okundiqhubela ukuba mandikhuphele ephepheni zenziwe nguwe kungoko ndisithi Andinxilanga mhlekazi. Andiphilanga. Andiphilanga nto zobawo ndikwekukubika.